taʻatira ADI, taʻatira teie tā mātou nō te tauturu ra mau feiā hinaʻaro e haʻamau teie te neneʻi, ʻoia hoʻi nā te tautururaʻa i te tārahu iti. Haere mai e fārerei ia mātou nō te haʻamāramaramaraʻa i te pū ʻāpoʻoraʻa rahi, e tupu ia teie haʻamāramaramaraʻa i te 12 e te 13 nō Fepuare. Tō Paoti, ʻo vau Shorts.